Herkese çocuksu günler. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim size. Eminim evinizdeki en büyük gündem maddesi şu anki söyleyeceğim şeydir. Öksürük. Öksürük nedir? Hepimizin çocukları bu aralar öksürüyor. Herkes aynı şikayetle bana geliyor. Hatta kapı çalmadan öksürük sesini duyar olduk. Peki nedir bu öksürük? Aslında her zaman öksürük hastalık mı belirtisidir? Acaba yoksa vücudu savunma mekanizması mıdır? Öksürük aslında üst solunum yolundan alt solunum yoluna kadar bütün solunum yolunu irite eden virüsler olabilir, partiküller olabilir, nem farklılığı olabilir. Herhangi bir şekilde irite eden bir şey varsa onu dışarı atmak için geliştirilen önemli bir reflekstir. Yani öksürük yaşam için önemli bir reflekstir aslında. Nasıl? Mesela elinizi gözünüze değdirdiğiniz zaman kirpiklerin kapanması ve gözü sizden koruması gibi bir reflekstir. Kaşınma gibi bir şeydir. Yani öksürük her zaman hastalık demek değildir. Aslında Amerika Pediatri Akademisi'nin tanımlamasına göre bu size çok komik gelecek ama günde çocuklar 10 ila 40 kez normal şartlarda yani hasta olmadan da öksürebilirler. Şimdi diyeceksiniz ki olur mu öyle saçmalık? Ne yapayım yani? Vallahi sayın oturun yani. Sayın. 30'a kadar öksürük normal. Hadi sizin o güzel hatırınız için 20'ye kadar da öksürük normal. Peki niye normal? Çünkü çocukların üst solunum yolları dar. Dar olduğu için partiküllerle daha kolay tıkanıyorlar. Ve üst solunum yolları daha çabuk kuruyor. Kuruyunca da öksürük refleks olarak dışarı atmak için o partikülleri tekrar gündeme geliyor. Tekrar çocuk öksürüyor. Bir sebep de burnun kolay tıkanması. Burun ne yapıyor aslında çocuklarda? Çocuklarda anatomik olarak burun dar. Dar olduğu için çabuk tıkanıyor ve ağzı açık oluyor çocukların çoğu zaman burun tıkandığı için, nefes almak için. Ufak bir deney yapalım sizinle. Mesela işte siz bana benzemiyorsunuz. Kilonuz gayet iyi ve her gün sabah çıkıp koşu yapıyorsunuz. Ağzınız açık soğuk havada koştuğunuz zaman bir süre sonra yaptığınızda öksüreceğinizi fark edeceksiniz. Neden? Çünkü soğuk hava solunum yollarını irite ederek öksürüğe sebep olabilir. Çocuklarda burun tıkandığı zaman burun görevini yerine getiremez. Nasıl bağlayacağım bunu? Şöyle bağlayacağım. Burun tıkalı olduğu zaman burnun normal olan görevi aldığı havayı ısıtmak ve partikülleri temizlemektir. Isınmayan hava ağızdan direkt girdiği için soğuk havayla çocuklar öksürebilir. Bunlar normal öksürüklerdir ve çok basit üst solunum yolu enfeksiyonlarında, burun tıkanıklıklarında olabilir. Bu öksürükler için lütfen kafayı takmayınız. Lütfen çocuklarınız öksürüyor diye dert etmeyiniz. Geceleri uykularınız kaçmasın. Öksürük normal bir mekanizma. Bir de çocuklar en çok ne yaşıyorlar? Üst solunum yolu enfeksiyonları. Özellikle de bu dönemlerde. Peki üst solunum yolu enfeksiyonun en önemli bulgusu nedir? Burun tıkanıklığı, burun akıntısı, hafif ateş ve öksürük. Peki öksüren çocuğa ne yapalım? Bir kere her öksüren çocuk astım mı? Hemen aklınıza bu geliyor değil mi? Herkes bundan korkuyor. Eyvah çocuğum öksürüyor, benim çocuğum astım. Çocuğunuzun astım olup olmadığını anlayabilmek için birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela çocuğunuz kriz halinde mi öksürükler yaşıyor? Öksürükle birlikte hırıltı oluyor mu? Çocuklarınızda eforla, atlayıp zıplayınca, gülmekle öksürük artıyor mu? Ailede astım öyküsü var mı? Çocuğunuz bebeklikte egzama, konak gibi alerji parametrelerini yaşadı mı? Reflüsü var mı? Bunlara dikkat ederek mutlaka bir uzmana gitmelisiniz. Eğer ailede alerji, astım, alerjik rinit öyküsü varsa çocuğunuzun astım olma ihtimali bir tık daha üstte. Ama inanın bana çocukların birçoğu sadece üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı öksürükler yaşıyor bu dönemde. Ne oluyor üst solunum yolu enfeksiyonlarındaki öksürükler? Enfeksiyon geçiyor ama öksürük uzayabiliyor. Yapılan çalışmalara göre çocukların %50'sinde, öksüren çocukların %50'sinde ki özellikle 4 yaşın altındaki çocukların %50'sinde öksürük 10 güne kadar uzayabiliyor. Evet, 10 gün. Hiç unutmayın. Burnu aktı, okula gidiyor, hasta oldu, öksürük başladı. 3-5 gün geçti hala öksürüyor. Eyvah çocuğum astım mı? Hayır değil. Üst solunum yolu enfeksiyonları sonrası uzayan öksürükler %50'sinde çocukların 10 gün,
hatta 25 güne kadar uzayabilir. Bu tamamen normaldir. Peki ben öksürükte ne yapacağım? Öksürüğün en güzel ilacı sudur. Ne kadar çok su içerse çocuklarımız, üst solunum yolları nemlenirse o kadar az öksürük olur. Onun yanında tabii ki bal yine önerilen bir şeydir. Özellikle bal, üst solunum yollarındaki öksürük reseptörlerini kalın bir katmanla kapatarak öksürüğü engeller. Öksürük kesici şurupları kesinlikle önermiyorum. Antibiyotikleri zaten beni tanıyan bilir. Asla bu tür üst solunum yolu enfeksiyonlarında önermiyorum. Çünkü üst solunum yolu enfeksiyonları %90'a yakını viral enfeksiyonlardır. Kendi kendilerine geçerler. O zaman çocuğumuzun odasını nemlendirelim, burnunu açık tutalım, bol bol sıvı almasını sağlayalım. Üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra eğer 10 günden daha uzun süre öksürüyorsa o zaman mutlaka araştırmaya gidelim. Evet, bir de size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Öksüren çocuğumuz. Atlama çocuğum, zıplama çocuğum, terleme çocuğum, öksürüyorsun çocuğum diye devamlı uyardığınızı biliyorum. Lütfen bunları yapmayın. Öksüren çocuklarda yapılan araştırmalarda öksüren çocukların çoğunun depresyona girdiği, özellikle bu bir kronik öksürükse yani 4 haftadan fazla süren öksürüklerde çocuklarda genelde depresyon olduğu görülmüştür. Tabii ki biz yapma dedikçe çocuklar içgüdüsel olarak çocuk oldukları için, hani çocuksu günler diyorum ya, o içinizdeki çocuğu kaybetmeyin diyorum ya, çocuk oldukları için atlayacak, zıplayacak ve oynayacak. Bunu demeyin. Bir yandan da annelerde de, öksüren çocukların annelerinde de depresyon saptanmış. Yani bu böyle acayip bir denge. O zaman ne yapıyoruz? Çocuklarımız 4 haftadan kısa süreyle üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası öksürürlerse bitkisel desteklerle idame ediyoruz, bol sıvı veriyoruz, ortamın nemini ayarlıyoruz ve sakin oluyoruz lütfen. Üst solunum yolu enfeksiyonu sonrasında da öksürüklerin uzayabileceğini unutmuyoruz. Öksürüğün kaç kez olduğunu bir yere not ediyoruz. Herhangi bir şekilde de biz çocuk hekimlerine danışıyoruz. Evet, içinizdeki çocuğu kaybetmeyin. Öksüren çocuğunuza kesinlikle atlama zıplama demeyin.